الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал. Балагьеха, диналъул вацал. Жакъад гьав ГӀабдул Афанди, къуддиса сирругьу, ясе гӀунтӀизарулел ругел цӀакъ саналъчӀел бугьтанал. Гьал рихьараб махалъ кӀалъазе ккана хадунги. Гьанже гьесул бициналде цебе бицинехъин буго дидаго аскӀоб муфтияталъул хӀалтӀухъабаса гьабураб жо. ТӀоцебе дун районный имамлъун вугеб заманалдаго, цинги дун ахӀулев ахӀана Буйнакскиялде, КъулецӀаб Шамил рокъоб гьабилеб данделъиялде ахӀулев вуго дун. АхӀулев мехалъ дица ахӀана муфтиясухъе, гьадин ахӀулев вуго дун, ине ккелищин абун. Ани щибила айилан абун, абуна гъосгеха. Ана дун гъуе, ва батана данделъи. РагӀизан чагӀи ратана гъура. Данделъиялда дие тӀаде гьабуна нападение, цо хӀалтӀухъанас дида гӀунтӀизабуна щуго-анлъго пункт гӀайибал. Гьанже гьелъие жаваб кьезе дие заман, 12 сагӀатан замана дие рагӀи щоларого. Щай абуни гъоб ана колхозный собрание жо букӀана, дица цинги дие рагӀи кьезе анчӀун вукӀана. РагӀи кьун ма дица киналъего жаваб кьуна. Ва батана тӀубарал гьерсихъа, кигӀан дагьабниги битӀаралде гӀагараб цониги батичӀо. Гьеб киназдаго бичӀчӀизе бичӀчӀана, гьеб киназдаго лъазе лъана гьеб. Гьелдаса хадуб цо дагьаб заман араб махалъ, гьев дида гӀайиб чӀварав чи дихъе тӀасалъугьин гьаризеги вачӀана гьев. Дица лъана гьев муфтияс витӀун вугин абунха. Гьелдаса хадубги дун цинги муфтияталъул чагӀаца дандечӀарав чилъун хӀана. Гьанир ритӀулел рукӀана чанго имам вачӀараб махалъ, дица жив-живасда абулеб букӀана: «Я вас, дун гьадин рикӀкӀунев вуго, дица абураб цо гӀаги рагӀи бугищ, я цоги гьабураб иш бугищ муфтиялда дандчӀараб? Дидаго лъалеб гьечӀо, дида лъачӀого дихъа ккун батани гьеб, дида бице гьеб, дица тӀасалъугьин гьарила гьеб». Жаваб кьоларо цонигасги. Гьанже гъо МахӀмуд-афанди ккараб махалъ, гъосго санагӀат гьарай абунаха, ва вачӀана живго, васле живги божун вукӀанила, гьаб Шамил район цинги дандечӀараб бугин оружиялда, жинда гьанив цониги дандечӀарав чи ватичӀила абун. Дудагила ГӀусманица абурабищ гьабилеб, муфтияталъ абурабищ гьабилин абизе кканани, дуца шаргӀалда рекъолареб жо ищ батӀа гъозда абизе букӀараб абун. Гьеб абуна МахӀмуд-афандияс. Гьедин бугонаниги, дица я муфтият какун, я муфтиясда гӀайиб чӀван щибниги жо абичӀо. Абун батани, гъвали живго цевеги вуго. Гьанже гьав ГӀабдужалил афанди, къуддиса сирруясде гӀунтӀизарулел ругел гьал санагӀатчагӀал бугьтанал рихьараб заманаялъ, дида батичӀо вуцӀцӀун чӀезе бакӀ, нух, шаргӀалда. ГӀабдужалил афанди, къуддиса сирругьу, вуго цӀакъ вацӀцӀадав, дуниял тарав загьид, шайих, Аллагь разиябщинаб жоялда тӀад жиндир гӀумру гьабун тӀобитӀулев чи. Гьес хъван буго тӀехь. ТӀехьал цӀар буго Накъшбандияб тӀарикъаталда жаниб кечӀ-бакъаналъул хӀукму абураб. Гьеб хъван буго 2014-лев соналъго. Гьанжеса 10 соналъ цебе. Дица гьеб тӀехь цӀалана. Гьениб дида гьел кӀудиял чагӀазде купру гӀунтӀизабилеб жо щибгӀаги батичӀо. Гьеб тӀехьалда жаниб чӀахӀиял шайихзабазул, акътӀабазул, Сайфулла Къадиясда бахъараб, имам Раббаниса щвезегӀан гьоркьор ругел чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабазул тӀахьаздасан росарал накълаби руго. Жиндирго калам гьел накълаби бичӀчӀизабизе баян, гьезие баян кьезе гӀамал гурин къанагӀатги гьечӀо. Гьанже гьел чагӀазе купру гӀунтӀизаби, цохӀо ГӀабдужалил афандиясде гӀунтӀун букӀунаро гьеб, гьел дол киналго, дол накълабазул, дол тӀахьазул мусаннифзабазде гӀунтӀула гьеб. Гьеб жо абилищ дагьабниги гӀакълу бугев чияс? Аллагьас цӀунаги гьединал жалдаса. Гьанже ГӀабдужалил афанди, къуддиса сирругьу, Накъшбандияб тӀарикъатал истилахӀалда кӀалъан вуго. Жиб-жиб мацӀалъул жинди-жиндир истилахӀ букӀуна. Накъшбандияб тӀарикъат буго мацӀалъе бутӀа гьечӀеб балъгояб зикру. Гьениб бегьичӀеб гьеб мацӀалъул зикри, гьеб цинги шаргӀалда гьукъарабги гьечӀеб. Гьениб ахӀун аби, макъна гьарун аби, гьеб кинха бегьилеб? Гьанже дица доб цебехун дидаго аскӀоб гьабуралъунго жо бициналъе гӀилла букӀана. Гьаб ГӀабдулжалил апандияс гӀунтӀизабулеб гьал киналго жал, доб дидаго гӀунтӀизабураб гӀадинал лузарилъал чагӀаз гьабулеб букӀин лъазе букӀине. Дун щвана ГӀабдулжалил афанди къуддиса сирругьу, гьесул памяталде щибниги къварилъи гьечӀо. Гьесда цо-цо жо кӀочонеб буго. Гьеб цо-цо жо кӀочон память хвей кколаро. Дида кӀочона чанго жо. Жинда тӀадкъараб хӀалтӀиялъе гьесул щибниги къварилъи гьечӀо. Гьанже гъор Шураре унел рукӀарал муридзаби ахӀулел рагӀула МахӀачхъалаялде айин абун. Цин абулеб букӀана, гъосул гӀакълу босун бугин абун. Гьанже абулеб буго, гъов унтун вугин абун. Вагь, унтун вугеб маха, гъосда жиндаго лъаларищ жиндир къагӀида гьечӀин абизе дов ХӀумайд апандияс, ХӀусен МухӀаммад апандияс абураб гӀадинан. Гьес абизегӀан щай толареб? Гьединал гьез гьарулел жалазда АхӀмад афанди къуддиса сирругьу рази ватуларо, рази вукӀине ресги гьечӀо. Щайин абунани, ГӀабдулжалил афанди вуго гьесул жинде амру гьабурав устар. Амру гьабурав устарасул бицине ханжери. ХӀасан устарас изну кьун буго лъабгоязе. ЯгӀсубиясухъеги къуддиса сирругьу, ХӀумайд афандиясеги къуддиса сирругьу, ГӀуриса ХӀусен МухӀаммад афандиясухъеги къуддиса сирругьу. Гьел изну кьурал чагӀазда цонигияс хӀалтӀизабун гьечӀо, жидее амру гьабун хадуб гурони. ЯгӀсубияс туснакъалдаса кагъатги хъван бачӀун хадуб гурони, ХӀумайдияс хӀалтӀизабун гьечӀо, ХӀумайд афандияс къуддиса сирругьу. Гьединго ХӀумайд афандияс къуддиса сирругьу кагъатги хъван витӀулев вуго ГӀуриве ХӀусен МухӀаммад афандиясухъе къуддиса сирругьу, гӀелин 30 соналъ бахчараб, жиндирги тату хун бугин, гьанже хӀалтӀи гьабеян. Гьанже цо дагьаб калам гьабизеха мавлидалъул хӀакъалъулъги. Мавлидал дол коммунистал заманаялъ чара гьечӀого къваригӀунел рукӀана гьел. Мавлидалдасан гурони дагӀватго букӀинчӀо. Мадрасабиги рукӀинчӀо, цинги гӀилму лъазабизе, дин лъазабизе бакӀалги рукӀинчӀо. Цинги цоги гьадинан гъоб ахӀун гьабиялъеги букӀана гӀилла, гъоб ахӀичӀого бицун гьабулеб бугони, гьединаб жо гьукъулеб букӀана, гъоб ахӀулеб бугелъул цо кӀвара гьабичӀого гӀадин тан толеб букӀана гъобха. Гьанже доб гӀиллаги тӀаса ана, цинги мадрасабиги руго, малъизе бокьараб гӀилму тӀалабизе ресги буго. Гьанже доб хӀукму, ал-хӀукму ядуру магӀал гӀиллати абун бугелъул, хӀукму, гӀилла батани хӀукму букӀуна, гӀилла батичӀони хӀукму букӀунаро. Доб заманалъ букӀараб гӀилла гьанже гьечӀоха, гьанже цинги бокьахъе ахӀи-хӀур гьабичӀониги. Гьединго гьеб гуребги, мавлидал сверун рукӀана кочӀол бакъаназде. АхӀиялде, ахӀи шартӀ гьечӀелъул мавлидалъул. Мавлид буго, Аллагь рази, авараг кӀодо гьавун, садакъа кьей букӀаниги, цинги гъосул асаразул, гъосул цинги жиндирго ккаращиназул, гъосул диналъул бицин. Гьеле гьеб буго мавлид абураб жо, ахӀи шартӀ гьечӀо гъолъие. АхӀиги цинги гъов кочӀол бакъан сверун букӀун, цӀа санагӀат жебалде ккун букӀана гъов. Гьасул тӀехьалъ гӀезан пайда гьабуна. ГӀемерисеб бакӀалда ахӀи къотӀана. АхӀулезги цинги гъол кочӀол бакънаги гьарулел гьечӀо. Гьанже гьаб ГӀабдулжалил афандияс гьабураб жо, гьаб жо мавлидал гьал жал гьукъи релълъунарищ? Доб МухӀаммад Накъшбандияс гьабураб жоялда. Амир Кулайниясе щвезегӀан Накъшбандияб тӀарикъат букӀана мацӀалъул зикруялда. МухӀаммад Накъшбандияс къуддиса сирругьу гъоб къотӀана. Гъоб къотӀараб махалъги гъосда гӀайиб чӀвалел чагӀиги рукӀана гьасдаго гӀадин. Досни доб шаргӀалдаги бегьулеб мацӀалъул зикру бугана къотӀараб. Ва гьаб шаргӀалдаги хилафалдаги бугеб, цо-цояз хӀарамин абулеб гьаб ахӀи-хӀур къотӀи, долдасаги цӀа рекъараб гьечӀищ гьаб? Гьанже, диналъул вацал, киназего тавфикъ кьеха битӀараб бичӀчӀизе, битӀаралда нахърилълъине, тӀекъаб Аллагьасинги битӀараб бергьинеги гьабеги, тӀекъаб къезеги гьабеги. Гьеб буго кидаго гьаризе рекъараб жоги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.